Hola, ¿qué tal? Bienvenidas de nuevo a mi canal. Hoy les traigo este maquillaje utilizando este cuarteto de la marca Bisú. Es el número 14. Si te interesa saber cómo es que hice este maquillaje, quédate a ver este video. Voy a comenzar aplicando mi primer de ojos. Voy a comenzar tomando este rubor, que es el tono rosa de la marca Bisú, y lo voy a aplicar como tono de transición. Este tono lo voy a llevar por toda la cuenca de mi ojo y llevándolo un poco hacia arriba.
Ahora voy a tomar este tono rosa y lo voy a aplicar en el párpado móvil. Ahora con un pincel pequeñito voy a tomar este tono de aquí y lo voy a aplicar en mi lagrimal. Y muy discreto en el hueso de la ceja. Voy a regresar a la brocha de mi tono de transición y voy a difuminar esta área. Ahora utilizando la misma brocha con la que estuve difuminando el tono de transición, voy a tomar un poco de este tono y lo voy a empezar a difuminar sobre la línea de mi pliegue. De poco a poco. Y intensifico hasta que me guste el tono. Ahora voy a hacer un delineado algo dramático. Como pestaña postiza voy a estar aplicando dos pares de pestañas genéricas juntas, es una 217 y una 42. Y ahora en lo que se seca el proceso de las pestañas voy a pasar al resto de mi rostro. Como iluminador voy a estar utilizando este que es de la marca Bisú. Como rubor voy a estar utilizando el mismo que utilicé en el tono de transición, que es el tono rosa. Para delinear mis labios voy a estar utilizando este Tinta Line en el tono 10. Y como labial encima voy a estar utilizando este de la marca Bisú, que es en el tono 104. Para la parte inferior de mis ojos voy igual a tomar este tono de rubor rosa y lo voy a aplicar difuminándolo debajo de la línea de pestañas. Ahora de esta paleta voy a tomar este tono. Y lo voy a difuminar un poco más pegado a la línea de pestaña. Y ya únicamente voy a aplicar máscara de pestañas. Y eso ha sido todo, espero que este maquillaje haya sido de tu agrado y si es así no olvides dejarme deditos arriba, compartir mis videos y suscribirte a mi canal si aún no lo has hecho.